Gori tkoria rero abaunchoreria na boigo ababundi abo bari abagachi na inde batabwati chi certificate gosama sakara bako bagokora konyora maigerio ya matuko atato ayobereka gokorekana access guru yobobundi yari yatrimba yogotoka imeye ward ya Gesusu ebunke ya Nyaribari Masaba county ya Kisii abaunchoreria abwane nebo bonchoreria gusabanya biasara bakabake abagokina bono ningo banyara konyora maigerio yogento babako gokera kegima nangoteba bunani go barabe bagokonyeka mono ase ogwekinya nabo igo kwegendereria kebogima asibaruro kuboria uchi ase bali bataranyora mageria yo kwenekia bunangwe soke bale na konyora mageria yo arabakonye aso kwenyoreria engeria nabo igo gokinya ebiasara byabo. Samalieta ngoro Dennis ogao Masese ngokora mangana yo bosomia obuncho ribwi biashara ngokora ne organization ikurunga DT Global International Development Agency mtu atake program Kenya ngima ikurunga jinwe growth program program yene ya Mastercard Foundation na rerwete chibesa ego target abasae bali bara ase biashara emyaka uchaga 18 mpaka 35 twabasomia igoro yo bonchoreria no boningo rwe biashara byabo ngakibaga gukora bagenderere ekaro basomiwe bintu tokoronga life skills amangana tokoronga business and financial management na yande tokoroga customer service and marketing tuamana ko bachi besa ase interest yenke kabisa elinde banyale ko babako genderia biashara byabo to waka ngambu yamana so yo minto Dr. Mogeni county director Musea asoko toleta ya Trimba teacher training and vocational college amone principal ye college iriga asoko tuanjira kwa ase elinde tonyale ko batoko semia ba minto abana biashara bachira so bonga youth power youth power ogo getara kini lero no tore gari atirimba as youths twasomirwa mangana maya sana elinde twegendereri go chimotu ende bono bunanche imbwata na bwatira yanda bira tatu aya go chikonkonya go chimotu gaiga bono na inje go chinde kwegendereri apart from music gokorande bintu binde bigo chikonkonya na atualile skills na manyira how to keep records keronda atake no business geteiga manye bindo bire bitatu ngengenda rigo chimoto ngisara ukemo kurese skuru yari atrimba vocational college ndutu wagokire konyango ntubwate biashara tukebuka na banafunzi konya ndumenya kitoko keep records na kitoko gendereri na kitoko tokomenya na bantu na kitoko ga manage